IGM sakhamnok bwskango norjakha kwbangma raida chayatwi tonijak phalno. Agartala no traffic kwrwi khwlainani bagwi Agartala Municipal Corporation yago yachagwi nahaka samung bwtang. Paisalo Bubagrakhor Aguli IGM sakhamnok bwskango abhiyan khlaikha Municipal Corporation ni task force. IGM sakhamnokni bwskango kwbangkukno nukjago baniya khlainirok baniya khlai baimani footpath rogo thai segwi khlai tongkha baniya. Abo bai thang laiso khlainai tongkosong lukurok klai baio jwngjalo. O kokno uansugwi Agulino traffic kwrwi khlainani bagwi romkha yapri Agartala Municipal Corporation. Phasalo IGM sakhamnok bwskango abhiyan khlaiwi bulldozer malkhung bai swbai khibijakha kwbangma raida chayatwi phalnok tonijakrok. Footpath o kwbangma phalnokrok seize khlai rwjakha. Birendra Club ni simi chengwi RMS Chomoni gana Ogrogrami Club jora khlaijakha o abhiyan. Shubham, ধরো, গাড়ি তোলো, সব উঠো, যা আছে উঠো, সব উঠো। এই, লুকাও, লুকাও, লুকাও। এই, জয়দীপ, যা, জয়দীপ। এই, অর্জুন, যা। এ, বড় গাড়ি রাখো, বড় গাড়ি, আমরা বড় গাড়ি রাখো, আমরা বড় গাড়ি। হ্যাঁ। হ্যাঁ, কইছি তো। ওই, ছোটটা আইতাছে না? আপাতত ছোটটা রাখ, রাখ, রাখ। দাদা, ছেড়ে দেন, ছেড়ে দেন, ছেড়ে দেন। আর সাথে গাড়ি তৈরি হন। সুপ্রিম কোর্টের কেস লাগলে আমার তুলে দেবে। বাবার নাম কি? বাবার নাম কি? এ, দীপ্ত না, ফটো তুলো, ফটো। ফটো, ফটোর ভিতরে তুমি তো তার বই দাও, আমি দেখাই দিই। ও, তোমারটা কি অপশন নাই? এ অভিজিৎ, এ অভিজিৎ, ফটো তোলো, ফটো, কয়েকটা ফটো তোলো। রুমো তালা দে, এতে কইও। কয়েকটা ফটো তোলো না। ওয়ান টুর ভিতরে। আবার, আবার, সাইন করো। করো, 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 দেরি করো না। এই, এই, শুভ স্যার। সাইন করো, ওমা, দাঁড়ানো গেলে, এই। ফাইন কি দিয়ে? 500 রুপিয়া ফাইন কি দিয়ে? মেশিনটা, মেশিনটা। গাড়ি, গাড়ি, গাড়ি। এদিকে। আগে, এদিকে। এটা ধরো, শুভম, ধরো এটা। উঠাও, গাড়িতে উঠাও, সব উঠাও। যাও, উঠাও, সব উঠাও। এই, লুকাও, লুকাও, লুকাও। এই, জলদি যাও, জলদি যাও। এই, অর্জুন, যাও। এ, বড় গাড়িতে রাখো, বড় গাড়ি, আমরা বড় গাড়িতে রাখো, আমরা বড় গাড়ি। গেট লাগা, তাড়াতাড়ি। তর্ক বিতর্ক করলে বিপদ হবো, গেট লাগা। লাগা, তাহলে আমরা জেল করে দেবো। এই জন্য কোন নুরকারে ফোন করতে হয়, এই গাড়িটাই তো। লুকু আর ওই হ্যাঁ। হ্যাঁ, কইছি তো। ওই, ছোটটা আইতাছে না? আপাতত ছোটটা রাখ, রাখ। Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSC, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, tamni hinkhe government ni scholarship bai no pori mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly ma rinai. Seats wngha limited, ani bagwi dai free nang bo number o contact khe di, tre admission la rw di.